Tahnak 10:45. Mi fapa hmanh hi a ka hlu ko. Ka rian ṭuan piak awkah ka ra tung lo. Midang ta pa han ve lo kan thiam. Ka kan rel than la mo. Sorry, a si si lo ha kan rel pi so na ka phan ta si. Mark ngan 10 me 45 chungah zeicahtiah mi fapa hmanh hi rian ṭuan piakmi si awkah ka rak ṭung lo. Cuti cu thiang ma? Chim tu na si thiangmi cu. Ka fian ṭhan. Okay. A chim duhmi cu mi fapa hmanh hi mi fapa hmanh hi midang nih ka rian ka ṭuan piak hna seh timi kha midang nih ka rian ṭuan piak awk ah hin ka ra lo ee. A fiang cang ko ma? A fiang cang ka. A vun pemi cu kha ka zul ṭhan u. Midang rianṭuantu si awkah le si awkah le mi tampi mi tampi cannak ding ca i kan nunnak pe awkah pei ka rat cu tiah ti hna. Jesuh Khrih vawlei cung a ratnak a chan cu mi nih ka ca ṭuan hna seh timi kha si loin amah tu nih midang ca ṭuan dingin amah tu nih midang kha a nunnak pek in tang ding le tham dingin. Not to serve, but to serve. Cucaah kanmah ca ṭuan, rak ka upat hna seh, rak ka ṭuan piak hna seh ti kha Jesuh nih ai ruahchanmi si lo. Jesuh Khrih ai ruahchanmi cu vawlei cung ka rat hnawhchan cu keimah nih midang ca i ṭuan piak awkah, midang an nunnak a tan awkah, kham awkah kan nunnak tu ka ra si tiah mu. Mi fapa hmanh hi cu bantuk cu ka rat hnawhchan si cu tiah. Cucaah cun Pathian fa, Jesuh Khrih Pathian fa lawng si lo cu si lo ma? Pathian si ve cu. Tahchunhnak ah ka hin God Pathian ti si sehlaw, Pathian sinak hin ka hin Pa sinak, ka hin Thiang Thlarau sinak ka hin Pa sinak si lo ma? Kha. Ka hin hmun kong ah ka hin Pa si sehlaw, Pa cu fa si maw? Si lo. Ha? Si lo. Fa te Thiang Thlarau si maw? Si lo. Thiang Thlarau te Pa si maw? Si lo. Asinain Thiang Thlarau cu Pathian si maw? Si. Si. Cu Pathian cu Pa si maw? Si. Si. Cu Pathian cu Fa si maw? Si. Asinain Pa cu Fa si lo, Fa cu Thiang Thlarau si lo. Sinain a si Trinity in a thum khawh Pathian cu si. Cucaah cun kha pathum a simi kha pakhat an sinak cu Pathian, Pathian an sinak kha si cu. Phaya ta su tiah kan ti lengmang kha mu. Cucaah cun chim duhmi, ka chim duhmi cu Pathian cu fa cu Jesuh Khrih cu fapa dirhmun ah pa i fa dirhmun ah relationship an i pehtlaihnak ah khan mu fa dirhmun a hung lang ko nain anih cu Pathian a si cu. Si lo maw? Pa he an sinak khat lo hmanh ah Pathian a sinak ah khan aa khat cu. Cucaah cun Pathian Fapa hmanh hi nan Pathian hmanh hi keimah ca ka ṭuanpiak hna seh tiah ka ra ṭung lo, midang ca ṭuanpiak ah pei ka ra cu tiah a ti. Cucaah cun fa lungput in Pathian lungput in Pathian ai thimmi rian cu sal sinak rian cu kai thim si lo maw? Cucaah cun kannih zong Pathian fa kan si tiah zakhat ah zakhat kan ti ve lai i kan zumh ve lai i asinain a rian ahcun sal lungput in sal rian kha sal bantuk in kan ṭuan ding a si ti cu mu. Cucu a biapi ngai. Hi kha bantuk biafang tete zong kha kan caah kan bawmtu ngai si ti kha mu. Kha sal sinak the servanthood sal sinak. Cucaah cun ni na Jesuh Khrih zultu sinak ah hin a biapi bikmi cu sal sinak lungput, sal sinak rian, sal dirhmun i rian ah salama. Mirang nih position and rule. Position timi cu kan dirhmun kha si. Kan role is a teacher. Salama. Kan dirhmun ahcun ahodah kan si? Pathian fa kan si. Rule kan rian ahcun zei dirhmun in kan ṭuan lai? Sal lungput in sal in kan ṭuan lai. Kha kha Jesuh Khrih i a keneh cu a si. Cucaah cun Jesuh Khrih zultu ṭha taktak kan si ahcun Jesuh Khrih bantuk fa lungput in sal sinak rian ah kan i pe ve lai. Sal sinak rian kha kan i thim ve lai. Sal lungput tu cu si lo mu. Sal lungput tu si lo. Sal lungput cu a niam tuk cu. Si lo ma sal lungput cu a ṭha lo. Fa lungput i sal sinak rian tu kha kan i thim lai. Hi nai pinah ah ka kal i ka hawipa sinah Kawl mino pawl kha minung pakua cun hmunkhat ah khan minung 17 Bible study na pek hna lai tiah Bible study ka pek. Hi ka theih bal theng lomi mu, kei ka ruah bal theng lomi an ka chimmi pakhat te cu kei discipleship timi te kha ka cawnpiak. Jesuh Khrih zultu sinak kha mu. Jesuh Khrih vawlei cung khuazakip ah va kal u law keimah a ka zultu ah va ser u. A hmaan ma? A hmaan ma? A hmaan lo si zei a si? Thawngtha ka chim. Ka set te tha. Kha Jesuh nih vawlei cung khuazakip ah va kal u law thawngtha ka va chim u. Tipil ah va ka pe u. Ka sak si Jesuh nih a duh takmi cu keimah a ka zultu ah va ser u ti maw? Keimah a ka zultu ah va ser u ti maw? Zultu ah. Zultu ah. Eh, a ka zultu ah va ser u ti cu kan i ralring hau ko mu. Jesuh nih zumtu sinak hi cu a paw tuk rih salam. Jesuh na duhmi cu zumtu sinak in zultu si kha duh deuh. Cucaah cun zultu sinak kha ka zultu ah ka ser hna u law Pa le Fapa le Thiang Thlarau min ka pe u. Ni ni ah thawngṭha chimtu, ni ni ah pastor tampi, evangelist tampi thawngṭha kan chim i Jesuh Khrih zultu ah ser lo in Khrihfabu zultu ah kan ser hna. Si maw? Kanmah zultu ah kan ser hna cu. Jesuh Khrih party ah ser lo in kanmah party ah kan ser hna cu. Kan i ralring ngai. Kanmah lei cin lei hna cu nan kan theih bantukin khua lei cu budget zong kan nei lo tikah hi kum khat ah kumpi kum khat chung crusade hna kan tuah khawhmi ning voi hnih te hna si cu voi thum te hna cu mu. Nannih cu tu le tu hi crusade hna nan tuah i tu le tu cawnpiaktu hna evangelist pastor te hna kan ra lengmang i hi kan ruah lengmang mi cu kan i nonnok sual hna la ding pang tuk. Nonnok ti nan thei ma? Kawl mino pawl nih an ka timi cu sa ye တချို့တွေကတော့ခရစ်တော်ရဲ့နောက်လိုက်မဟုတ်ဘူးကွာခရစ်တော်ကိုလိုက်နောက်နေတာနော်ခရစ်တော်ကိုလိုက်နောက်ဖို့မဟုတ်ဘူးခရစ်တော်ရဲ့နောက်လိုက်ကောင်းဖြစ်ရမယ်ဆရာမ Jesuh Khrih zultu taktak si kha ni Pathian kan duhmi cu Jesuh Khrih zultu si taktak lo le a hnu lei lai nau ve cu mi cu nan theih ko si lo ma Jesuh Khrih nun hnawh va pek ka si cu ni zumtu tampi pastor tampi evan tampi cu Jesuh Khrih zultu ser si lo in Jesuh Khrih zultu an si khawh lo nak ding van nawn nok van hno set mu ka ti i a hno set a petu kha si chim duhmi cu kha kan ra ning ah e ca le thawng chimtu tampi an hung phak lai cawnpiaktu tampi an hung phak an hung phak tikah a donghnak in nan ngeih nan ngeih i kei ka phang mi cu mirang nih stand point zati che kuya zati che kuya khan yu che masi ma ta su thei thiam ma dirhmun nei ti lo i pakhat pa na lio mi ko va tlu ve hika le ko va tlu ve a sa di le phak ah sa di le cawnpiaknak ah sa fai a phan sa fai a cawnpiaknak kan i ka koi ka ma phak lo i a wa ti na ho lo ti lo se ko yan di ya bo salama kan dirhmun kan nei sual ah ka phang tuk. Cucaah cun kan theihmi thawngṭha kan cawnmi Pathian bia hi dirhmun kan neih ciami chungah a fek khawhnak ding caah a ṭhat khawhnak ding caah mu nawn bantuk a tawihmi ti bantuk a tawihmi a si awk kha biapi tuk cu. Cucaah cun na palh zong palh lo zong ကိုယ့်ရဲ့ဇက်တီချက်ကိုစစ်ကိုစစ်ရကိုယ့်ရဲ့ယုံကြည်ချက်ကိုစစ်ကိုစစ်ရဆိုတော့မှ cucaah Jesuh Khrih nih cucaah cun dakaw tu nai ka chim kha a konglam i si loin Jesuh Khrih kha nangmah experience hrim in na hmuhtonnak kha a biapi tuk cu. Cu bantuk nangmah nih na tonnak cungah khat lei ti tawitu khat lei chimtu paoh kha cu na ca bawmtu na ca hlawhtu zong si kho ko. Sinain nangmah zati chin na nei cang si ahcun cucu na ca a pawi tuk lo. Zati chin nei lem lo i dirhmun nei lem lo i hawi yan li yan ti bantuk maw pakhat chimmi zul pakhat chimmi a ṭha a ṭha dih ni chim zong ṭha e ni chim zong ṭha tuk ni chim zong ṭha chin thiam ti bantuk maw zeidah ṭha le ka thei sat lo ti bantuk pawl maw kha bantuk kha ngah lo. Cucaah cun zeikhom si dirhmun pakhat a neimi si khawh i zuam u ti kha nawl kan duh hna. Cu bantuk dirhmun ṭha nan ngeih khawh nakhnga caah Jesuh Khrih cu ka caah zeidah a si, ahodah a si? Jesuh Khrih muisam nan cuanter ning, nan hmuh ning kha nan i tlaih ning kha biapi tuk cu. E, i tlaih phot ko, dirhmun ngei phot ko, Asinain na dirhmun le naa tlaihmi kha a hman lo tiah na theihmi cu Bawipa sin kir ko si lo maw? A hman ko seh cu Bawipa nih a fekter chin lengmang ko lai cu. Hi dirhmun ngei lomi nan si lo ding ka duh kan duh piakmi hna si lo timi kha mu. Cun a pahnihnak Jesuh cu Paul nih a mun ah tangdornak mi tang ah dur tuk mi tawidor bak a si Jesuh Khrih khuaruah a si. Pathian sinak zong zakhat ah zakhat neimi pa minung sinak zakhat ah zakhat a nei vemi pa kha he tiah Rom ralkap zong an duh an sersak si lo maw an thangchiat an mualpho. Asinain Jesuh Khrih cu zeitik hmanh ah aa phorhlawh bal lo. Si lo maw? Phorhlawh lo tein tangdornak, toidornak lam kha zulh peng. Kha kan hnulei ka rat lio ah khan toidornak, toidornak cu zeidah lawh ka ti kha? Nan i chingchiah ti ma? Nan i cinken kho ti ma? Nan philh cang rua tu hi. Keimah nih ka philh lo man nan hmaika ka dir ta sala seh. Kha tangdornak, toidornak cu zei hi dah lawh? Tiva. Tahchunhnak kan chim hna kha. Ha? Ti. Tangdornak cu zeidah lawh ka ti? Hi chia chi sen lo chia cu ba ne ti de le. Ruak ma? Ah, ruak mu tu ka chim cang. Ke toidornak i tangdornak i a ralkap mi san cing phe cu zei ka si? A ralkap mi ti zong na thei ma? Hi chia chi san cing phe a ba na. San cing phe sa ka lu a ba. Ko hlawt na wa cha chi. Ko yu chi si kha. Asia cu tangdornak ka zeidah lo ti nan thei le si porhlawtnak dah zeidah zeidah lo tiah ka ti kha. Mei. Mei si lo maw? Ke mei si. Cun tangdornak kha zeidah ka ti? Ti. Ti. Mei hi a cunglei a tlami ma si tanglei tanglei a thomi na si? Tang in cungah. Ah, mei hi tanglei a thomi si an ti. Ti tu hi Malaysia pai an thlakmi si loin tabawa tabawa ya ahcun mi a man ni a duk si lo ma sangnak a niamnak a luangmi si. Cun ta cun mei maw na ṭih deuh ti maw na ṭih deuh ti zeidah nan ṭih deuh lai? A pahnih pahnih. A pahnih ṭih lo ṭha lo pahnih ṭih ding bak si ko. Ti lian nih an phet ahcun na lo. Mei nih an kam ahcun na lo ve. Cucaah pahnih ṭih ko. Cucaah cun ka chim duh hi ti le mei hi an i tawn tikah zei nih dah a tei? Ti. Ti nih a tei ti. Eh, ti nih a tei. Ti lio a thiammi caah cun ti zong an i lio pah in a nuam ngai ko lai. Asinain mei cu lio khawh si ma? Mi an thema ji ku lo ya la. Ji ku lo ya ti sila mi an ku lo ya la. Nga ma? Nga lo cu ta cun. Ah, nga ko rua e. Thei bal lo maw? Sadra, Mesak, Abednego te pawl kha mei chungah pe an i lio len ko kha. Si ko lo ma? Mei chungah Bawipa nih umpi hna cu mei nih a kang kho hna lo kha. Pakhat pa nih cun mei khu ring hmanh nam lo ti na va nam hna maw? Na va nam hna maw ti a ring ka thei lo eh. Cucaah cun mei phu chungah um ko bu zong kha mei khu ring hmanh nam lo. Kha lio i Nebuchadnezzar siangpahrang pa kha a nau ngaingai rua ka ti. Ah, hi hna meiphu chung kan paihmi hna kha minung pathum an si lo maw? Ziah an lakah khan minung pakhat um ve ṭung. Khi pa khi Jesuh si ko hnga lo maw tiah an nal taktak khan ti. Thangtang Pharaoh pawl an nal deuh ti. Ka Pathian a umpi hna nak kha an hmuh cu. Si ko lo maw? Cucaah cun chim duhmi cu kha mei le ti kha an i tawn tikah ti nih a tei lengmang. Mei cu tanglei in a kangh i a linsa tuk. Cun ti zong a nung tuk ko nain kha ti hi an i tawn taktak tikah cun ti nih a tei lengmang. Ee, cu bantukin ni nih phorhlawtnak le tangdornak kha an i tawn taktak tikah cun zei nih a tei awk si? Zei nih a tei lai? Tangdornak. Ee, a hramthawk ah cun aa phorhlawmi pawl, aa cuami pawl hi cu an vun chim ka hnu hi cu an lar taktak cu. Tangdor pawl hi cu an i tangdor tuk na hin mi nih zeitin ah ti a ṭhin an lui hna cu a ralchia tuk. Lama miralchia ta ti cang lai dah bai an ti cu mu. Cun a donghnak ah cun aa tangchia tukmi pawl hna hi sal lungput a neimi ti bantuk hna an ti hna cu mu. Asinain kha sal lungput, sal muisam zong a kengmi, ralchiatnak muisam zong a kengmi tangdornak kha a donghnak ah cu teinak a hmuh ṭhan cu. Lo maw? Savan ram uk cu nan thei ko lo maw? Eh, Savan ram uk he Rengkun ah Lautu a cheukhat pawl nih an timi cu Sauram uk cu an ti Sapa uk cu pulpi cung a kal ah hin zeitin a kal ti rul rul a lawn a lawn bantuk te hin a bawh bawh i a kal an ti. A tung tuk cu a nupi na ka dawt tiah ti le ka dawt ti ma hi aw a thoi tuk na lam ka ti khan ne te na kal i pulpi phak he pulpi cung phung a chiu chian dei bak si ko. Lautu pa le kan thuat ni kan thuat ni ko. Phung a chim ah hin BCGS pa hi dinnak a ṭanh lomi pa, meeting lo pa, mi fel lo pa. Philippine Bible siang kai lo fa a poi kan lak fa a poi kan a man thang nan du ma kan pian halan te kan pia pa cu kan lau. Cucaah cun pulpit cu ma ralṭhat tuk ning ko ro. Chian dei sa kei bantuk si. Asina pulpit cung i a kai lio ka rul ai lawn lawn bantuk he a tang ah va kal cu mu. Ka kha amah a dan sin a si a tha ka ti duhnak ka si lo. I tangdornak nun a neimi te kha chim duhmi si. Cucaah cun Jesuh Khrih kan hmuh ni kha Jesuh Khrih cu tang a dor mi tawidor a si. Cucaah cun nan lungput cu Khrih nih a ngeihmi lungput si seh tiah ti tikah zei lungput a si lai? Tangdornak lungput a si lai si lo ma? Jesuh Khrih lungput cu nan lungput si ti tikah sal sinak lungput kha si lai cu si lo ma? Sal rian ai thimnak lungput kha si lai cu. Kha donghnak ahcun nawlngaihnak obedience nawlngaihnak. Jesuh Khrih zeitluk tiang nawl a ngaih ti si ahcun vailam cung thihnak tiang nawl a ngaih ti si lo ma? Ka pa a si khawh cun hi hrai hi ka ṭhial piak. A si khawh cun thi ka duh lo hi tiah ka pa nangmah nawl si ko seh tiah a ti i a pa i duhnak a pa i nawl kha zeitindah ka tlinter khawh lai ka ngeih khawh lai ti kha Jesuh Khrih aa zuam bikmi a si. Cun ta Khrihfa kan nunnak zong ah hin nawlngaihnak nun kha na khan ching a tattah timi kha a biapi taktak. Hi nawlngaihnak hi Pathian he kan i pehtlaihnak zongah pa le fa Pathian le minung kan i pehtlaihnak zongah a ṭha bikmi pehtlaihnak a si. Cun minung kan nunnak zongah Pathian thluachuah kan hmuh khawhnak hnga ding caah a herh ngaingai a si. Tahchunhnak Deuteronomy 28 chungah cun ka nawl a ngaimi hna cu thluachuahnak ka pek hna lai Bawipa nih. Ka nawl a ngai lomi hna cu zeidah ka pek hna lai ti? Chiatsernak ka pek hna lai. A van pekmi cu ka nawl a ngaimi hna cu thluachuahnak nih a zulh hna lai. Pathian mi thangṭhat si ko seh. Inn chung zongah, inn chung an lu zongah thluachuah an luhpi lai. Inn leng an kal zongah thluachuah an a zulh peng hna lai. Sihmanhsehlaw nawl a ngai lomi hna cu chiatsernak nih Pathian thinhunnak nih a zulh peng. Kan i lai le lo kan kal ah khan zei nih dah kan zulh? Ui. Ha? Uco nih si Kan ute kan arte nih kan zulh lengmang cu. Cu ta kan hnu lei uco hna nih zulhmi, ar hna nih zulhmi hna si cu. Ar tuk. Cu ta cun Pathian thluachuah nih a zulhmi si nan duh maw? Duh. Eh, Pathian thluachuah nih a umpimi si nan duh maw? Duh. Duh. Kei cu ka duh. Ke, cun Pathian thinhunnak, Pathian dantatnak, Pathian chiatsernak nih umpimi le zulh pengmi cu ka duh bak lo. Cuta cun Pathian thluachuah nih a zulh pengmi, Pathian nih a umpi pengmi, Pathian a hruai pengmi kan si kan si khawhnak ding ta cun Jesuh Khrih lungput, Jesuh Khrih bia nawlngaihnak lungput kha kan nei ve kho. Cucaah cu Jesuh Khrih nun kha i cawm u. Jesuh Khrih nih rei a theimi thil hna ka sin ah ra u, kan cawnpiak hna lai, dinnak kan pek hna lai, kan nawl hi i cawn u a ti cu. Jesuh Khrih nawl i cawnmi mi tampi lakah sal sinak rian ṭuannak lungput mu. Cun toidornak lungput, nawlngaihnak lungput hi pathum te hi nai cawn khawh i nai zohchun khawh na ca zaang ko. Pathian nih kan zapi ca thang thluachuah kan pe piak hram seh. Amen. Hello, thaizing lei kan pe ṭhan te lai mu.